Omosubati oyomo mbanyuomaine nomosacha, bamenyete amo. Omosacha oyo ngosoka are kera rituko ogenda emeremo yaye ya botambe. Bono omochando noria, omosacha oyo iga anchete gwesibia gatato eiki, yaani eng'encho ende tancheti gwesibia. Bono rituko erimo ochire lakini mokaye namwanchete sana, nkomoroseria endagera enting'u oragere aro, eh, mache mobekere ekero atagete gwesibia, not ekero atagete gwesibia. Rituko erimo omongwana oyo ochire, agiramorete sana, agiramorete ajabu. Nokogiramora ekero okogiramora, rimisu ndireo rigosoka ritagoki monto. Naturally. Buna aika nyomba iga, mokaye akaremereria, akamohagia, akamokwania buya, akamoaregania buna omwaka oye. Despite the fact that otiokire na agiramorete, lakini akamobwata buya akamoaregania, Oboani buya akamobwata. na gasigo kande abwate akagakengania gochia nyomba. Bono tiga eike buna ere naro amobekere amache naki omoaka. Pole kwa safari na pole kwa kazi. Bono bwata amache. Eh, ndio uweze tulia vizuri. Eh, bwata amache bono wa- eh, omobere okanyeke. Ati? Nateba, Yaya, bwata amache omoaka. Aya nakobekeire. Amache tinakobekeire ntayare are. Tindi gwesibia. Nakanire, tindi gwesibia. Nagotebia. Inche tindagotebia ombekere mache, tindi gwesibia. No, tindi gwesibia pi. Inkondwa. Ninki gekogera omoaka gose otari gwesibia? Ng'aki abanto barakore bamanye ng'a egasi ngokora nenkong'u? Kazi nafanya ni ya sulubu. Mwanaume kamili aogi every time. Mwanaume ni jasho. Kai mwanaume ni jasho. Ndio hii hapa inamwaga. Hata wewe jua chibesa nkorigine chi nkochirigia enchera enkong'u. Igo toko gwachisaba nomochoko na gwachitumeka buya. Noroche buna ngoiteka amache. Sasa mimi ndio mwanaume kamili. Nkora ringa endagera eyio mbwata bwata iga nsoe borere. Kabwate endagera aria akaegwa akaragera. Gatagete kogenda borere omokungu akamotebia gwe. Getanda eki tori gosoa buna ore igo. Esibie kei. Goika okune amache kei. Esibie. Bono oria akamotebia, Bono igo ogontiororokera bono inche naye ng'omonene enyomba eye? Yaya omogaka tari gotiororoka nare, igo nagotebia obwate amache buna ere naro omonto kokwarure emeremo ogwesibia. Out of a good heart. Ee, igo nagokania, tindi gwesibia. Omokungu akamotebia, Inche bono tiga ndigie embinu yane na inche ase nkorara ng'a onto okorara naye, onye kore engencho eyio buna emingichi. Omosacha akamotebia, Tiga torore bono. Omokungu oria akaragera agatang'ana borere. Agachia kogacha omokungu oo, tageti gocha. Agakwana korwa borere aria iga, onye tori gocha osoke. Bono eriogi riabwatire nyomba, chiamate chiaigure ng'aki kiaba. Kai, nyagete nyagete nkomana bare, tiga torategesie. Bakungu nabo bare bwango, banya gokeria tiga toraigwe nki bakobuna, ng'a nogwesibia. Anyway. Gento nge nacha gokwana lakini ase eng'encho ere eredio tiga ntige. Tiga ntigere na omogano oyio abwo. Ase eng'encho ere eredio. Ntari sure ng'a otegererete. Tiga ntige estory. Lakini usafi. Lakini esibie. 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 Ng'ai omonto ako- ng'ai omonto akwebwata korwa korwa. Otagokanya omogaka omo okore rero Naki mogochaka gonkwana tondoye rituko ria rero? Amioro. Ngochaka abwo aki nkore ebinto ebikong'u Konya bwango. nemechando Aye, yao Mzee. ki. Ngokora egasi enkong'u abwo ase more. Muse nkanya abwo moino. Eh, naki tondo one naki mogonkwana iga? Omuse nchoka abwo moino endagera nero oegwe, ngocha ande gocha. Eh, nchoka abwo moino. Endagera. Kendokana abwo moino. Kendokana, kendokana. Eh, kendokana abwo. Lakini agoteberia iga torwae gento ki ogokwana. Lakini esibio. Usafi negento ki'engencho. Ogwesibia Personal nokwe. hygiene. Yes. Abanto besibie. Ee, nonya nabakungu gotata mbare bakoenda mogondo, omokungu akoenda mogondo nonya mogondo gekare. Omokungu ocha atingete esigati magega atibungiri buya, amagoro ange egetabu kia esabu, yaani yaani mwana tarasibia abana nabo bare gochia abwo babegete chitumbo gati na abana mbaria abake. Usafi ya muhimu. Omogeni arache tata bakotame korwa bwora naye omonyene enkeri. Usafi ya muhimu sana. Usafi! Kwa wanaume. Gwatebete omokungu gakorosie akorosie image yenka. Yes. Na omosacha naye goika bwerosie. Bwata amache. Bwata amache bwana. Bwata amache. Tiga torwa. Bwesibiri change. Tiga toruga. Change chianga.